tuaj ua npias hu kauj si lawm. Tej phooj tej ywg tuaj tas li, tuaj pab kuv yuav khoom tas li tas li, cov kwv cov tij cov phooj cov ywg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Cov nqaij kib, nqaij hau ntses ci li ub li no, me ntsis me ntsis. Tej no yog txiv lws thiab khoom tuav qaub li ub li no na. Leej twg xav noj qaub ces tuaj kuv mam tuav rau na, tuav kom ntsim los tau, tuav kom qab qab tau, tuav kom tsis qab los yeej tau na. Tseem txom txom nyem ua tsis laib loj na cov phooj cov ywg na, cov kwv cov tij, cov neej cov tsav txhua leej txhua tus na. No yog npawg Suav Thoj na, npawg Suav Thoj, lawv pais ncaws pob tawb ua si los, hmo no lawv lab nyiaj ntau lawv yeej lawm na, ces lawv los ua nkauj ua si, ua npias ua si na. Ces no tsis tau muaj poj niam no na, yog leej twg nyiam ces hu xov tooj tuaj kuv na. Tseem ti ti na, kuv tseem muab sab no tsoo ua dua tshiab na. Tauj pais nram hav zog, kom nyuag dav zog, peb cov phooj cov ywg thiaj zoo haus dej haus cawv, dej haus npias na. Tsaus tsaus ntuj na chim no yog. Npawg Zeb, npawg Zeb Xyooj na, yog tus nav hoob hu nkauj zoo tshaj plaws na, yog hu nkauj zoo kawg, tab sis niag khib khib oos tsis kam hu nkauj li xwb na. No yog ob tug tub, ob tug tub Hmoob Xyooj na, yawm yij ob tug tub na no na. No xwb na yog, pab mam saib dua na. Lub neej muag khoom mas ntxhov quav niab na cov phooj ywg na. Lub neej muag khoom ua taj laj mas ntxhov quav niab thiab khwv tshaj plaws na. Tsis nquag tiag tiag mas txhob muag khoom na. Ua heev npaum li koj pais ua ib daim teb fab fab es nroj tuab tuab ntag na, es tsis tau so na. Li no xwb na yog.